بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан хварав чиясда тӀад талкъин цӀалиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гӀалимзабазул цо-цояца бахӀсаби, хвалил унти тӀаде щварав чиясда талкъин абулаго махьилин абун Ар-Рафикъул АгӀла абулеб рагӀи, гьеб рагӀиги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ахирисеб рагӀи букӀиналъе гӀоло, гьеб махьилин абураб рагӀи, гьеб нахъе чӀвараб бугин абун, щегорехи, гьеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ахирисеб рагӀи, жив алжаналъуб тӀадегӀанаб даражалде нахъе регӀизавейин абураб, Ар-Рафикъул АгӀла жинде абулеб, гьеб букӀанин абун цо сабабалъе гӀоло, гьеб сабабги авараг горев цогидав чиясулъ жиб букӀинчӀеб, гьеб сабабги букӀанин абун нехеца цӀалана аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе Аллагьас ихтияр кьейи, мун дуниялалъул рокъовищ телев абун, яги ахираталда Ар-Рафикъул АгӀла жинде абулеб, алжаналъул тӀадегӀанаб макъамалде, даражалде нахъ регӀизищин гьавилевин абун, гъодинан бищизе ихтияр кьураб мехалъ аварагас Ар-Рафикъул АгӀла тӀаса бищи, гьехие гӀоло букӀараб жо бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана кафурчийин абунанани, гъов хвалил унтиялда вугеб мехалъ, чӀван къотӀун гъосда шагьадат битӀизе махьилин абун, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь абун. Гьединго нехеца цӀалана сунатаб бугин абун цо жамагӀат чӀезе хварав чи вукъун хадусан, гъосул хобалда аскӀоб жодоца гъосие гьарулеллъун, гъов хӀакъаб, цинги битӀараб рагӀиялда чӀезе гьавейин абунги, гьединго досие мунагьал чури жодоца тӀалаб гьабулеллъунги, гьединан сагӀаталъ чӀезе сунатаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана балугъалде вахарав чи хвараб мехалъ, шагьидлъун хварав чи гъов вугонигицин, гъов тӀуван вукъун хадусан гъосда талкъин гьабизе сунатаб бугин абун. Цинги талкъин абулев чи жив гъов хварав чиясул гьумералда дандеги битӀун, жив гӀодоги чӀун, гъос абилин абун: «Я ГӀабдаллагь ибна амматиллагьи, узкурил гӀагьдаллази харажта гӀалайгьи минад дунья, шагьадата ан ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагь, ва анна МухӀаммадан расулуллагь, ва аннал жанната хӀакъун, ва аннан нара хӀакъун, ва аннал багӀса хӀакъун, ва анна сагӀата атиятун ла райба фигьа, ва анналлагьа ябгӀасу ман фил къубури, ва аннака радита биллагьи раббан ва бил ислами динан ва би МухӀаммадин саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама набиян ва бил Къуръани имаман ва бил КагӀбати къиблатан ва бил муъминина ихванан. Раббияллагьу ла илагьа илла гьува гӀалайгьи таваккалту ва гьува раббул гӀаршил гӀазим», абулеб гьеб талкъин цӀалилин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «Къала шайхуна ва юсанну такраругьу саласан». Нехер шайихас абунила, ай Зайнуддинил мугӀаллим Ибну ХӀажарас абунила, сунатаб бугин абун, гъоб хварав чиясда тӀад цӀалулеб талкъин лъабго нухалъ такрар гьабизе сунатаб бугин абун. «Вал авла лил хӀадирина ал-вукъуфу ва лил мулакъини ал-къугӀуду». Рекъараб бугила хварав чиясда талкъин цӀалулаго аскӀор ругел чагӀазе жал рахун чӀезе рекъараб бугила, гъов талкъин цӀалулев чиясе гӀодокӀине рекъараб бугила. Талкъин цӀалулев чияс гӀодокӀинги гӀодокӀун, гъов талкъин цӀализе рекъараб бугила, щегорехи, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъоб талкъин гӀодокӀун цӀали бугила, гъов хварав чиясда гъоб талкъин рагӀизабизе цӀикӀкӀун гӀагараб. Эхиялъул талкъин цӀалулев чи гӀодокӀине рекъараб бугила, Гъов талкъин цӀалулеб мехалъ аскӀор ругел чагӀазе рахун чӀезе рекъараб бугила. ونداؤه بالأم فيه، أي إن عرفت وإلا فبحواء، لا ينافي دعاء الناس يوم القيامة بآبائهم. Гьанже дов хварав чиясда талкъин цӀалулаго, гъосул эбелалдалъун гъосде ахӀи байи, гъосул эбел хьалей йигонани, гъой хьалей гьечӀонани, ХӀавадалъун ахӀи байи, гьелъ хвезе гьабуларила къиямасеб къоялъ гӀадамазде ахӀи байи, гъозул инсуздалъун, инсуздалъун ахӀулила къиямасеб къоялъ пуланав инсул вас, пуланав инсул васин абун. Гьеле гьединан ахӀи къиямасеб къоялъ талкъин абулеб мехалъ хварав чиясда тӀад, гъосул эбелалдалъун гъосде ахӀиялъ гьеб хвезе гьабуларила. Ай, нехеца абуна, талкъин цӀалулаго, цӀалилин абун, Аллагьасул пуланай гъаравашалъул вас абун, Аллагьасул гъаравашалъул вас пуланав Аллагьасул лагъ абун абилин абун. Гъоле гъодинан ахӀи баялдалъун хварав чиясде талкъин абулаго, гьелъ хвезе гьабуларила, къиямасеб къоялъ гъол гӀадамазе ахӀулеб букӀин гъозул инсуздалъун, эбелалдалъун ахӀичӀогун, гьелъ хвезе гьабуларила. لأن كليهما توقيف لا مجال للرأي فيه. Щай гъодинан хвезе гьабуларебин абунани, гъов хварав чиясда тӀад талкъин цӀалулаго, гъосул эбелалдалъун гъосде ахӀи баялдалъун, гъосул эбел хьалей гьечӀонани, ХӀавадалъун, ХӀавал вас, я ГӀабдаллагьи ибна ХӀаваа абун гъодинан ХӀавадалъун, ХӀавал вас абун гъодинан ахӀи баялъ хвезе гьабуларебин абунани, къиямасеб къоялъ гъозде ахӀи байи гӀадамазе гъозул эменаздалъун. Щайгурелъейила гьеб кӀиябго, ай, хварав чиясда тӀад талкъин абулаго гъосул эбелалдалъун гъосде ахӀи байиги, гьединго къиямасеб къоялъ гъозул хварал гӀадамазул инсудалъун гъозде ахӀи байиги кӀиябго шаргӀалдалъун чӀараб жо бугила, шаргӀалдалъун нехехъе бачӀараб бугила гьедин гьабейин абун. Чи хвараб мехалъ талкъин абулаго гъодин цӀалейин абун, гьединго къиямасеб къоялъ гӀадамазде ахӀулин абунги нехехъе бачӀараб бугила гъозул эменаздалъун. Гьелъиялъ инсанасул гӀакълуялъе бакӀ гьечӀила гъолда тӀад хӀукму гьабизе, шаргӀалдаго гъодинан бачӀараб бугила. والظاهر أنه يبدل العبد بالأمة في الأنثى ويؤنث الضمائر، انتهى. Нехее загьираб жо бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, дол талкъин цӀалулев чияс лагъ абураб жо хисизабилила гъаравашалдехун. Нехеца цӀалана талкъин цӀалулаго абилин абун: «Я ГӀабдаллагь ибна амматиллагьи», ле, Аллагьасул гъаравашалъул васлъун жив кколев пуланав Аллагьасул лагъ абун, гъодинал лагъ абун ахӀилин абун. Гьанже дов хварав чи чӀужугӀадан хун ятанани, гъос лагъ абураб жо гъаравашалде соризабилила, хисилила. Мисалалъе босун, «Я ГӀабдаллагьи ибна амматиллагьи» абичӀогун, «Я амматаллагьи ибна амматиллагь» абун, гъодинан, «Йо, Аллагьасул гъаравашалъул, пуланай эбелалъул яс гъаравашлъун жий кколей», гъодинан ахӀилила. Гъодинан лагъ абураб жо гъаравашалде соризабилила, хисизабилила, хварав чи чӀужугӀадан хун ятананани. Гьединго гъол замирал, скрытые букваби жодода абулел, гьел женский родалдеги соризарилила. Мисалалъе босун, «Я ГӀабдаллагь ибна амматиллагьи, узкур ал-гӀагьда лази хараджта гӀалайгьи». Дуца рехсе, дуца къотӀи абун букӀараб жо мун жиндасан дуниялдаса ахираталде вахъарав. Гьанже чӀужугӀадан хун ятанани, «узкур» абичӀогун, «узкури ал-гӀагьда» абилила. Дуца рехсе, йо, гьеб къотӀи, «хараджта» абичӀогун, бихьиназе бачӀунеблъи, «хараджти» абилила. Гъодинан гъол скрытые букваби женский родалде соризарилила талкъин цӀалулев чияс. ТӀобанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, талкъиналъул бицунеб бакӀал. ويندب زيارة قبور لرجل لا لأنثى فتكره لها. Гьединго сунатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, бихьинчиясе хабалазде зиярат гьабизе сунатаб бугила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: «Жив вукӀанила, жинца нуж нахъ чӀвалеллъун, хабатӀе зиярат гьабиялдаса нужеца гьанже гьеб хобалазе зиярат гьабейила, гьелъ нужеда ахират ракӀалде щвезабулин», – абун. Гьединго цоги аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, бицанила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила: «Цониги чи гьечӀела, жив унев жиндир диналъул вацасул хобалда аскӀосан, жинда жив лъалев вукӀарав дуниялалъул рокъов, цинги жинца гъосие саламги кьун, гьесда гьев хварав чиясда гьев лъан гуронани вукӀунарин», – абун. ТӀехьеялъ суннатаб бугила бихьинчиясе хабатӀе зиярат гьабун ине, амма чӀужугӀаданалъе суннатаб гьечӀила, чӀужугӀаданалъе зиярат гьабизе карагьатаб бугила хабатӀе. Щайилан абунанани, гъолъ зиярат гьаби бугила гьеб бакӀаллъун, жинца тӀалаб гьабулеб гъой гӀоди, гъой гӀодулела, гъоя чӀичӀидулела, гьаракь рорхулела, ракӀ тӀеренлъун цинги гӀемер чӀвачӀадун, тӀад щвараб балагь бачи дагьайлъун гъой йикӀунила. Амма хӀарамаб щай гьечӀебин абунани, чӀужугӀаданалъе хабатӀе зиярат гьабизе, щайгурелъийила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив анила цо чӀужугӀаданалда аскӀосан жий гӀодила йикӀарай, жиндир хварав гьитӀинав васасул хобалда тӀад. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила гьелде: «Мун Аллагьасдаса хӀинкъайин», – абун, «дуца сабруги гьабейин», – абун. ХӀарамаб букӀараб ананийин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда чӀужугӀаданалъе хабатӀе зиярат гьабизе, аварагас гъой чӀужу цогидаб нухалъ зиярат гьабиялдаса нахъе чӀвалаанила, эхиялъул хӀарамаб гьечӀила, карагьатаб бугила. Гьединго ГӀайшатидасан бицараб хӀадис букӀиналъе гӀолойин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. ГӀайшатица абунила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, дица щиб жойин абилебин абун, я Аллагьасул Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дица хабатӀе зиярат гьабураб мехалъ, аварагас долде абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуца абейин абун: «Ассаламу гӀала агьли дари минал муъминина вал муслимина, ва ярхӀамуллагьул мустакъдимина вал мустаъхирина, ва инна, иншааллагьу, бикум лахӀикъун», – абун гьеб абейила дуца. Ай, бусурбабаздасанги, муъминзабаздасанги, хобалъул рукъалъул агьлу, нужеда Аллагьасул салам лъеги, Аллагь гурхӀизеги гурхӀаги, цере араздаги хадуб нахъе рачӀунездаги. ХӀакълъунго ниж нужеда нахъе регӀизе руго, Аллагьасе бокьанани абун, гьединан абейин абулеб буго аварагас ГӀайшатиде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, радияллагьу гӀангьаялде. Эхиялъул карагьатаб бугила чӀужугӀаданалъе хабатӀе зиярат гьабизе, амма шартӀ букӀина гъой гъодинан ахӀтӀон чӀичӀидун, гъодинал гьаркьал гьарун, гъодинан гьаричӀого рукӀине. Гьединго бихьинчиясул бер тӀаде цӀалеб ретӀел ретӀун гъое инчӀого йикӀине, гъодиналщинаб жоги долъ цӀунун ине ккела уни йигонанани. НагӀам, юсанну лагьа зиярату къабри набийи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, чӀужугӀаданалъе сунналъулела аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хобалде зиярат гьабизе. Къала багӀдугьум: «Ва каза саирул анбияи вал гӀуламаи вал авлияи». ГӀалимзабазул цо-цояца абунела, гьединго суннатаб бугин абун чӀужугӀаданалъе хутӀарал аварагзабазул хобазде зиярат гьабизеги, хутӀарал гӀалимзабазул хобазде зиярат гьабизеги, гьединго вализабазул хобазде зиярат гьабизеги суннатаб бугин абун. ويسن كما نص عليه أن يقرأ من القرآن ما تيسر على القبر فيدعو له مستقبلا للقبلة. Суннатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьеб суннатаб бугин абун, гьелда чӀванкъотӀун хӀукму гьабураб гӀадинан, жинца цӀализе, ай хабатӀе зиярат гьабун вачӀарав чияс цӀализе суннатаб бугила Къуръаналдасан жиндие рес гьекъараб аятал, хобалда тӀад цӀализе суннатаб бугила, Цинги гъоб Къуръанги цӀалун, гъов хварав чиясе дугӀа гьабизеги сунатаб бугила къиблаялдехун вуссун. Щай сунатаб бугебин абунани, хобалда зиярат гьабун вачӀараб мехалъ Къуръан цӀализе, ИгӀанатул тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис бачӀун букӀиналъе гӀолойила. ХӀакълъунго, щив чи вугониги, жинца жиндир эбел-инсул хобалде зиярат гьабун, яги гьел кӀиязего цоязде жинца зиярат гьабун, жинца гьеб хобалда аскӀобги Ясин цӀалун, гьев чиясе мунагьал чурулин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гъоб жинца цӀалараб Ясиналъул аят рикӀкӀунги хӀарф рикӀкӀунги мунагьал чурулел гьесул. Гьединго имам АхӀмадидасан бицанила, гьес абунин абун, нуж хабатӀе жанире лъугьараб мехалъ нужеца цӀалейила АлхӀамги, гьединго Къул гьуваллагьу ахӀадги, гьединго Къул агӀузу бираббил фалакъи, Къул агӀузу бираббин насги, нужеца гьелъул кириги кьейин абун, хобалъул агьлуялъе гьеб гьезуе щолин абулеб буго имам АхӀмадица. Ай, кьураб АлхӀамалъулги, Къулгьуялъулги, Къул агӀузу бираббил фалакъалъулги, Къул агӀузу бираббин насалъулги кири хварал чагӀазе щолин абун. Гьединго нехеца цӀалана, сунатаб бугин абун Къуръан цӀалун хадусан хварав чиясул хобалда тӀад гъосие, хварав чиясе дугӀа гьабизе, щай сунатаб бугебин абунани, гъоб жаваб гьабиялде хьуллъун, щайгурелъи, гъоб дугӀаялъ хварав чиясе пайда гьабулин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гъоб дугӀа бицинги, Къуръан цӀалун хадусан цӀикӀкӀун гӀагараб бугела гъоб дугӀаялъе Аллагьас жаваб гьабиялда, эхиялъо, Къуръан цӀалун хадув гъов хварав чиясе дугӀа гьабизе сунатаб бугела къиблаялдехунги вуссун. وسلام لزائر على أهل المقبرة عموما ثم خصوصا. Гьединго сунатаб бугела зиярат гьабун вачӀарав чиясе жинца салам кьезе хобалъул агьлуялъе гӀаммабунги, хасабун жинца зиярат гьабула вугев чиясеги, эмен вукӀа гъов, эбел йикӀа гъой. Гьединан салам кьезе сунатаб бугела. Щайилан абунани, Абу Гьурайрат абулев асхӀабасасан бицанин абун, хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гьес абунила, Абу Разин абулев асхӀабас абунин абун аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, я Аллагьасул Расулила, жиндие нух кининаб букӀунебин абун хварал чагӀазда тӀаде ине, дие бугещин абун калам кӀалъай, дун кӀалъалев гьелдалъун дун гьезде тӀаде араб мехалъ, ай хварал чагӀазухъе дун араб мехалъ зиярат гьабун, дие гъолгун гьабулеб калам бугещин абун, цӀеханила Абу Разин абулев асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде. Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуца абейин абун: «Ассаламу гӀалайкум, я агьлал къубури минал муслимина вал муъминина, антум лана салафун ва нахӀну лакум табагӀун, ва инна, иншааллагьу, бикум лахӀикъун», гьединан абейил дуца. Ай, хобалъул агьлу бусурбабазсанги муъминзабазсанги Аллагьасул салам нужеда лъеги, нуж нижее цере арал руго, нижги нужее нахъе хадув нахърегӀулелги руго. ХӀакълъунго ниж, Аллагьасе бокьанани, нужеда нахърегӀизе руго абун, гьединан абейин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Абу Разин абулев асхӀабасде. Цинги Абу Разин абулев асхӀабас абунила, радияллагьу гӀанхуяс, гъол хварал чагӀазда гъодинан салам кьураб мехалъ рагӀулищин абунила Абу Разин абулев асхӀабас аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде. Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рагӀулин абун. Киниги гъозда хӀал кӀоларила жаваб гьабизе, жаваб гьабиялъ дов чӀаго чиясда рагӀулеб куцалъ. ЧӀаго чиясда рагӀуларила гъоз буссинабураб салам, амма гъоз жаваб гьабулила, гъозда рагӀулила. Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, я Аба Разинин абун, мун рази гьечӀищила дуе салам нахъе буссинабиялда гъол хобалъул агьлу рикӀкӀун малаикзабаца, малаикзабаца салам буссинабулелила, гьелда мун рази гьечӀищин абун. Гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло сунатаб бугила Хобалде зиярат гьабун вачӀарав чиясе гӀаммабун киназего салам кьезеги, хасабун жинца зиярат гьабурав чиясе салам кьезеги. فيقول: السلام عليكم دار قوم مؤمنين عند أول المقبرة. Цинги гъос абилела, ай хабатӀе зиярат гьабун вачӀарав чияс гъоб хобалъул авалалда, ай хобалда жанив лъугьараб мехалъ, гъос абилела: السلام عليكم دار قوم مؤمنين абун, гьединан салам кьелела. ويقول عند قبر أبيه مثلا: السلام عليك يا والدي. Гьанже гъос хасабун салам кьолаго абилела, мисалалъе босун, жиндир инсул хобалда аскӀоб жив щвараб мехалъ: السلام عليك يا والدي, ле дир эмен, Аллагьасул салам дуда лъеги абун, гъодинан салам кьелела хасабунги гӀаммабунги. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьединан хабатӀе зиярат гьабизеги, гьединго хварав чиясда тӀад талкъин цӀализеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида нехеца Аллагьас хъван батанани тӀобазабизе какил бицунеб баб, ай бетӀер. والحمد لله رب العالمين.